Lobi famiri, wan respeki odi wi e bari tide munde di 16 dei fu december na yari 2019. SCVS Nyunsu tapu na munde neti disi. Efu bigin nanga na nyunsu, wi e piki yu dati na ini wan bigin fu wan project di drai ini a wiki di psa. Wroko makandra fu SCVS nanga ATV den soru taki seibin dorpu na ini na Boven Suriname kontren kan kisi SCVS nanga ATV nownow de sondro problema. Mi kan piki yu dati na wan prisiri sani, wan bun sani gi den sma dape, want na wan yari langa krutu fu den sma disi di den ben tyari fesi kba fu granlanti luku wan fasi fu seti na tori disi gi den sma disi. Den dorpu leki Pamboko, Nieuw Aurora, Bendikwai, nanga Gaantatai, Pikinslee, Futuna, kaba Guyaba, na den dorpu disi den sorgu dati kisi telefisi nownow de nanga nen SCVS nanga ATV. Un sabi dati fesi a dei, da wi fesi e kon december, tra fasi un no sabi en na ini Sranan. Maar fu wroko go miti den fesi a momenti di e kon na districtscommissaris fu Wanica Zuidoost, dape na misi Audrey Hankers e tiri dape. Dan wroko makandra fu na districtscommissaris nanga den man san de ini strafoso, den strafman, den sorgu taki den yepi den man disi, èn den lever wan bijdrage fu yepi krin Lelydorp nanga na heri pisi kontren dati. Na pisi tori disi bun, a de fanowdu, omdat wi kondre a bun tu te wi hori en krin, a bun te wi sorgu dati sani de tapu en presi. Èn na pisi tori disi a no na districtscommissaris wan nanga en team, maar den man fu strafoso lever wan bijdrage, maar ook tu Openbaar Groen di abi wan bijdrage tu fu lever na ini a pisi tori disi. Misi Audrey Hankers taki nanga nyunsuman fu SCVS, èn dati wi e tyari gi yu ook tu na ini na nyunsu pisi tori disi. Ini a district Wanica wi nanga den actoren, Openbaar Groen nanga den gedetineerden, un sidon taki makandra fu den feestdagen san e doro nanga eind van yari, fosi eind van yari, dan un teki a besroiti tak' un mus krin in en rondom ala den gebied, ma spesrutu Lelydorp. Un bigin na Lelydorp fu krin Lelydorp, omdat toch wel min of meer Lelydorp na wan presi pe furu furu sma fu Sranan e teki wan bezoek. Wan tyin achterstallig onderhoud ben de. Èn baka di un taki nanga minister nanga den tra afdelingen, dan un kon na besluit tak' un o krin Lelydorp ini a periode disi, omdat kerst e nader ook tu. Èn den man taki meestal te den feestdei dati e doro, dan grote schoonmaak e vinden plaats. Dus ini a traject dati un gi invulling. Na ministeria fu grontori sorgu dati satra di psa de, 200 sma kisi gronpapira na a sei fu Nieuwe Charlesburg. Den gronpapira disi prati tapu na kantoro fu districtscommissaris Paramaribo Noordoost, dape na masra Mike Nerkust e tiri. Un sabi on prenspari a de te sma feni den gronpapira fu den, dati wani taki den sma disi kan bow den libi op, den kan seti den libi, den kan du moro furu, bow densrefi op èn sorgu taki den libi kon de stabiel. Want te yu abi wan pisi doti fu poti wan oso tapu en, so yu e seti yu eigi tori tu. Nanga tranga wroko kmoto fu na ministeria, ma ook tu tra pisi fu granlanti, den sorgu taki satra di psa de a ben de so fara dati den sma disi kisi den gronpapira fu den tapu na dei disi. Wi ben abi wan taki ook tu nanga na ondro amra basi fu Bigi Oso fu Kondre, dati na masra Melvin Bouva, èn wi o teki na pisi taki dati. Den botoman san e abra kmoto fu Commewijne kon na wi mama foto, Plata Broki, soleki fa un sabi en, Meerzorg Plata Broki. Dan tide den man disi ben saka wroko fu wan syatu pisten, baka di den no ben man hori pasensi moro, want den ben mus kisi wan pikin sani fu lanti, den kari en brandstofcompensatie. Na amra basi fu na orga fu den botoman disi, dati na Misi Ansadi. Dan en piki nyunsuman fu SCVS dati na aksi disi no ben de wan frantwortu aksi. Èn dati meki en no kba feni ensrefi na ini na fasi fa den man disi tyari ensrefi. Na ministerie fu OW ondro tiri fu masra Vijay Chotkan, nanga na ministerie fu Monitori ondro tiri fu masra Gilmore Hoefdraad, den ben de bezig fu seti na pisi tori disi kon, maar pasensi no ben de moro, waardoor den man disi teki na besroiti èn den saka wroko tide mamanten. Misi Ansadi tyari kon na fesi dati den sortu tori disi no de fanowdu na ini a libi makandra. Maar wi owktu ben abi wan taki nanga en. Èn meki wi yere san en piki wi moro fara. A wroko a no tide na nomo taki a moni sa e stort tide fu a traject disi. Un mus taki owktu nanga ministerie pe un abi wan overeenkomst, a achterstand volgens den boethouders, ja, un onderhandel, un bereik wan overeenkomst, dat moet allemaal ook voorbereid worden. Èn baka dati un kon yere tu dati na aksi fu den man disi den tapu en, baka di a sani san den ben wani, san den ben ferwakti, granlanti sorgu dati dati de, omdat a ben de owktu ini a pijplijn kaba. Alleen na yuru ben mus kisi fu den man disi ben kisi na brandstofcompensatie fu den. Neti neti lati mi bel a minister, di mamanten minister bel, a leg voor nanga minister fu Financiën, meki a stort tapu wan rekeningnummer fu Finabank, ja, dati na wan rekening fu OW, als het goed is. En van daaruit a moni mus stort go na den 3360 boethouders. Mi kisi owktu wan app fu minister fu Financiën, tak' a moni a mamanten disi o stort go na Finabank. Alleen Finabank mus kisi a overzicht fu den 63 boethouders. En net mi kisi wan app fu minister van OW, dat den gegevens fu den boethouders, die rekeningnummers, seni go kaba na Finabank. Ini na dorpu Guyaba na Boven Suriname, soleki fa un e kari en, dan wan pisten kba wroko e wroko, wroko e poti fu sorgu dati zonnepanelen seti kon dape fu sorgu gi stroom gi den sma disi na ini na pisikontren dati. Disi na wan project di granlanti e seti kon nanga mati fasi fu China. Èn na dorp disi, leki fa un taki dati optimaal stroom o de, dati wani taki den sma disi abi a okasi fu heri dei den abi stroom fu du den libi, seti den libi èn tyari den libi go moro fara dape. Èn a wroko e poti, èn un sabi dati Guyaba na wan dorpu nanga 5000 sma, wan bigi dorpu yu kan taki. Èn a project disi e waka. Wi owktu ben abi wan taki nanga kapten Eduard Forswijk, èn en sa tyari kon gi wi moro fara fa den e si na project disi nanga san a o beteken gi na dorpu Guyaba. Un teki a besluit, omdat yu sabi altijd wan libisma na tan bun un wani toch. Dus dan un yere a sani, oké, un no ben abi uitweg. Ma na a dorpu srefi teki wan besluit taki no, winsi fa, èn na foto wani gi un en. Na foto granlanti nanga president, dan un piki akkoord, daarom un taki dus un wani. Nanga disi un doro na a kba fu Yu Nyunsu, wi bari ala sma wan switi odi baka, èn winsi un wan switi neti moro fara. Te tamara baka nanga moro nyunsu. Un tan bun.